Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob hmov tshua sawv daws, kuv zoo siab uas tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv YouTube no dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuv yuav coj peb los mus paub txog ib tug mob luag lus kws kho mob lawv hais tias diabetic neuropathy no rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau los mus paub txog seb nws ho yuav zoo li cas. Ib tsoom kwv tij Hmoob hmov tshua sawv daws, hais txog tus mob diabetic neuropathy no los mas kuv kuj tsis paub hais tias yuav muab txhais lus Hmoob li cas. Tab sis tus mob no lossis hom mob no no ces nws tshwm sim nyob rau ntawm cov tib neeg uas mob ntshav qab zib. Cov nyuam qhuav pib mob xwb mas nws tsis tau muaj tus yam ntxwv mob uas luag hais tias diabetic neuropathy no. Tab sis cov no no ces nws yuav ho kheev tshwm rau cov tib neeg uas nws twb muaj mob ntshav qab zib los tau ntev lawm. Qhov chiv keeb uas ua rau muaj tus mob no no ces vim yog thaum koj muaj tus mob ntshav qab zib ntev ntev lawm ces nws yuav ua rau ib qho a kas xum na, lossis ib qho yam ntxwv uas ntawm tus mob ntshav qab zib ces nws yuav ua rau yus cov hlab ntsha me me uas mus yus xa yus cov ntshav mus yug rau ntawm yus tej qho tawv nqaij lossis tej qho nqaij uas nws nyob rau los rau ntawm sab, uas sab nraum tawv no tsis tsawv na. Tej cov hlab ntsha me me no lossis qhov twg hlab ntsha me tshaj plaws ces qhov ntawd nws yuav ua rau cov hlab ntsha me no nws caws thiab nws txhaws ces yuav ua rau cov ntshav, yus cov ntshav no mus tsis dhau ntawm txoj hlab ntsha ntawd mus yug cov tawv nqaij lossis cov nqaij uas txoj hlab ntsha ntawd ib txwm xa ntshav mus yug ntawd lawm na, tsis tuaj yeem xa ntshav mus yug tau lawm. Ces uas yog txog thaum zoo li no lawm no ces tsis hais ntshav xwb, yus cov leeg lossis lus Los Tsuas luag tias cov xeeb pab xaj na, los nws yeej a xais cov hlab ntsha, cov ntshav no xa cov vitamin los mus yug cov xeeb pab xaj tau ib yam nkaus li thiab. Ces yog tias cov hlab ntsha no txhaws lawm no ces yuav ua rau cov xeeb pab xaj no ua hauj lwm tsis zoo. Ces yog hais tias yus cov hlab ntsha me no nws zoo li no no ces yuav ua rau yus muaj tus yam ntxwv mob li puag ta kuv tham ntawm uas lus kws kho mob luag hais tias diabetic neuropathy no tshwm sim rau yus tus kheej. Ua li no cov yam ntxwv mob uas luag hais tias diabetic neuropathy no nws ho yuav zoo li cas? Xws li qhov ib no ces yuav ua rau yus hnov caum caum yaum, hnov kub kub, hnov ntaiv ntaiv, hnov loog loog ntawm yus tej tawv nqaij uas nyob rau phaj xuaj uas pais pais na, xws li ntsis ntiv tes, xib teg xib taw lossis ntsis ntiv tes ntsis ntiv taw tej. Tej thaum ces yus yuav hnov caum caum yaum lossis yus hnov loog loog lossis yus hnov kub kub li uas koj ua kua txob ntsim na. Ces yuav rau yus tsis tau zoo nyob, yus meem meem txom, yus npau npau taws, yus npau taws rau qhov yus pheej hnov kub ntawd no. Tsis tas li no xwb, tseem ua rau yus cov tawv nqaij ntawd loog loog thiab. Ces koj mus ncaws pob ntoo, mus tsuj ntsia hlau, mus tsuj pom tej to es twb los ntshav liab vog los yog koj tsis pom ces koj yeej tsis hnov mob li, nws zoo li no. Dhau li no lawm, cov hlab ntsha me uas mus nyob hauv yus lub cev no ces nws tseem muaj xws li cov hlab ntsha uas mus yug yus lub ntsiab qhov muag na, lus Los Tsuas luag tias cov pab xaj tas na, nws ua rau cov hlab ntsha no txhaws thiab cov hlab ntsha no txoom ces ua rau tus tib neeg no qhov muag plooj plooj, qhov muag tsis pom kev thiab. Tsis tas li no, nws ua rau yus cov hlab ntsha me me uas mus yug yus lub plawv lossis yug yus cov paj hlwb ib qho twg txhawv, yog piv txwv tias hauv lub plawv no ces yuav ua rau yus mob plawv lossis lus Los Tsuas luag tias huam cai vais, lossis lus kho mob lawv tias MI na, no tau ces tuaj yeem ua rau tus tib neeg ntawd tas lub txoj sia tau thiab. Dhau li no lawm, yog hais tias cov nws tshwm sim nyob rau ntawm yus cov paj hlwb no ces yuav ua rau tus tib neeg no nws nim no nco neeg, hnov qab sai sai na, feeb tsis meej hais lus lossis nco tej yam yav tas los nws twb ib txwm ua dhau los los nws cia li tsis nco qab lawm lossis nws nco tsis tau meej. Yog tias cov neeg txawj zaj tshoob txiv xaiv ces yuav rau nws hais tsis tau ntxaws thiab zoo npaum li thaum nws tsis tau mob tus yam ntxwv mob no lawm. Tsis tas li no yuav ua rau nws muaj lub siab luv luv npau npau taws thiab nws no siab tsis ntev, nws xav cem tus ub tus no, yuav ua rau nws mob taub hau txias, ua rau nws kiv taub hau, ib sij mob taub hau ib sij kiv taub hau, ua rau nws hnov ua li luag hais ib sij luag tej hais tias no no los tias sov sov, luag tej tias sov sov los nws tias no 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 ces ua rau nws meem meem txom, nws tsis qab siab mus khwv noj khwv haus. Tsis tas li no ib qho uas nws tsis zoo tshaj plaws no ces yog peb cov txiv neej no ces yuav ua rau nws no lub zog txiv neej tsis tshua txaus thiab tsuag zus tsuag zus ntev mus, yuav rau nws tsis tuaj yeem nrog tau nws tus txij tus nkawm pw ua txij ua nkawm rau saum lub txaj lub chaw tau zoo li nws lub siab xav. Ces qhov no yog ib qho teeb meem yuav rau nkawd ib niam txiv no muaj kev tsis sib haum xeeb txog qhov no thiab. Cov no no ces yog cov yam ntxwv mob uas nim no luag hais tias diabetic neuropathy no, kuv tsis paub tias peb Hmoob txhais li cas nws zoo li no. Yog txog thaum peb paub tias zoo zoo li no lawm no ces yog koj tus kheej tsis tau mob ntshav qab zib ces koj yuav tsis paub txog hais tias nws tsim txom yus tus kheej npaum li cas thiab yuav ua rau yus nim no muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv npaum li cas. Cov neeg uas nws mob ntshav qab zib lawm lawv thiaj tau taub txog hais tias, cov yam ntxwv mob no ua rau lawv tsim txom lawv lub neej txoj sia npaum li cas, nyob nyuaj npaum li cas, thiab li Los Tsuas luag tias thov lab mas yus tus kheej npaum li cas, ib sij kiv taub hau, ib sij mob taub hau txias, ua rau lub siab luv luv npau npau taws. Ces yog tias nws zoo li no no nws kuj yog ib qho uas nws phom sij heev rau yus txoj kev ua neej nyob rau nrog rau yus tus txij tus nkawm thiab yus txoj kev khwv noj khwv haus thiab. Yog li ntawd, peb yuav muaj txoj hau kev pov thaiv lossis tsis pub kom muaj tus yam ntxwv uas diabetic neuropathy no tau li cas, thiab yog hais tias yus tab txawm nws muaj los txoj hau kev yuav ua rau kom nws muaj txhob ntau heev na, es kom yus zoo mus khwv noj khwv haus, kom zoo, kom yus nim no zoo mus ua laj ua kam, zoo mus khwv noj khwv haus, txhob tsis tsim txom yus tus kheej heev na, no yuav muaj pes tsawg txoj hau kev. Qhov no yog ib qho tseem ceeb, yog tias koj ib tus kheej koj mob ntshav qab zib lawm no ces koj yuav tiv thaiv kom txhob muaj tus yam ntxwv li puag ta kuv hais tias yog diabetic neuropathy no no ces koj yuav tau mloog li kws kho mob hais, koj yuav tau ua raws nraim li kws kho mob qhia. Yog hais tias kws kho mob tias noj tshuaj mus txo koj tus ntshav qab zib xwb, luag hais tias noj li cas koj yuav tau noj li ntawd, noj kom xwm yam nkaus raws li kws kho mob qhia. Yog hais tias koj tus mob nws tseem, nws ho dhau ntawm qhov noj tshuaj lawm es lawv ho kom txhaj tshuaj no los koj yuav tau txhaj tshuaj kom raws raws sij hawm, txhaj tshuaj kom yog yog li kws kho mob qhia, thiab koj yuav tau txuag khoom noj khoom haus kom tau li kws kho mob qhia. Yog tias koj tus kheej ua tau li puag ta kuv tham no tau zoo npaum li cas ces yuav tuaj yeem mus txo tus mob uas tus yam ntxwv uas diabetic neuropathy ntawd tau zoo npaum li ntawd, lossis koj yuav mob tus diabetic neuropathy no tsawg npaum li ntawd no xav. Yog tias koj ua tau li kws kho mob qhia zoo npaum li cas ces nws yuav tshwm sim tus diabetic neuropathy no rau koj tus kheej tau tsawg npaum li ntawd. Yog hais tias hnub twg lossis thaum twg es koj tus mob na es luag kws kho mob luag hais tias yog mob ntshav qab zib lawm tiag tiag no ces kom peb, kom yus tus kheej no ua tiag los mus lees paub yus tus mob hais tias zaum no yus mob ntshav qab zib lawm, nws yuav kho zoo tsis tu qab. Koj yuav tau mus xyaum lawv txoj cai uas lawv kho nyob rau ntawm ib tug neeg mob ntshav qab zib zoo npaum li cas ces koj lub neej txoj sia nyob ntev npaum li ntawd. Thiab tsis tas li no, tus yam ntxwv diabetic neuropathy no yuav tshwm sim rau koj tsawg npaum li ntawd tau. Ces qhov no yog ib qho uas pov thaiv tau zoo. Ho yog tias koj twb muaj cov yam ntxwv no lawm no ces koj yuav tau mus cuag kws kho mob es kom lawv muab cov tshuaj uas los mus npam loos koj cov pab xaj, npam loos koj cov xab moos, los mus kod koj cov pab xaj thiab los mus qhum lossis los mus rub koj tus ntshav qab zib kom nqis. Ces koj ua tau li no no ces tus yam ntxwv no nws kuj maj mam pawv zus pawv zus, tab sis nws yuav siv sij hawm ntev, nws tsis yog tias noj ob peb hnub xwb zoo. yuav siv sij hawm li 10 tawm hnub mus txog hli rov yav mas tus yam ntxwv no thiaj li maj mam yuav pawv zus pawv zus mus. Ces qhov no yog ib sob lus me me uas los mus tham txog ntawm qhov tus mob lossis lo lus kws kho mob luag hais tias diabetic neuropathy no me me li no rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws los to taub lossis nkag siab li no xwb. Qhov tseeb tiag nws muaj ntau tshaj no tab sis kuv xaiv qhov tseem tseem ceeb los tham rau no es tab txawm tias tej qho kuv hais dhau lossis hais tsis ntxaws li cas no los thov kom peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nej ho sawv daws ho sib cog nkag siab mus rau qhov zoo xwb. Lwm hnub muaj sij hawm li cas kuv mam rov qab los mus qhia me ntsis txog txoj kev kho mob kho nkeeg lossis txoj kev paub txog kam mob kev nkeeg no rau hauv YouTube no rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm tsuas mus ntxiv thiab es mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.